Hello guys. Hello guys. My name is Moses. I'm an electronics engineering projector service and store hiring, selling. Anywhere you want am, I dey available for this Lagos. I dey around for this Lagos. I dey Shoprite. I dey Computer Village. I dey Lakeland. I dey Island. I dey Lekki. I dey Victoria Island. So anywhere you call me, I dey available. I will also come your place, come install your projector and come service your projector for your own house if you no get chance to come for Computer Village or Shoprite.